Uhh tu meh uhh selamat pagi selamat bekelala ngagai semua nyadi tu tadi gambar ngena lumba ku kitai nyadi ba Turki uhh benung orang ngisi ke udara panas nyadi tu gambar tumu tumu pagi anyap kitai meda ba belakang tadi bisi uhh api kena orang namo ke pemanas nya ngagai lumba uhh nya nyu. Nemu bebendang gambar nya. Aaa udah nya tadi iya udah bediri aaa nya iya nyudah aaa temu ke orang dia. Mensia nyudah lama alam nya. Ba alam nya enda angat aaa atas aja angat. Okey. Jadi tu iya agi tumu pagi tadi agi serepan tu laban kamera tu ke ngena handphone jadi kabur iya. Okey. Udah nya tadi telumbo tadi udah bediri manah mayuh ratus iti telumbo tu. Balloon balloon ku kitai. Jadi tu gambar iya tumu pagi ba Turki. Besai utai tu. Kitai nya ulih iya ke besai enda ulih ngemai 30 iku passenger. Haa 30 iku. Uhh jadi tang ti kitai nya ti selemi lemi pala patung uhh. Rawan. Tau enda ibuh le. Oh ya. Uh, laban meda nya ke baruh kin ke nang keni kuasai nya gayat. Ya sampai peninggi iya maksimum 1500 meter tang selalu saya ngemai nya 1000 meter. Uh, tu iya nya udah disi kurang uh, gas panas ti ari api tadi. Jadi agi petang recording tu ke diadu ke nangka ke kabur laban ukai ngena high resolution ngena kamera biasa tu Huawei punya ku kitai. Aa nya iya sekeda iya ke udah niki jadi tu iya benung disi ke udara panas aa nyema enti iya bisi peluang ngagai bala kitai ke ka nepan Teluk tu anang irau iga iya keterubah suba sigi irau tang diatu enda irau laban aaa. Orang tu bisi lesen pilot orang tu kamat ne. Lesen pilot nyadi baka orang ke ngemai. Okay kita sama baru enggau gambar ke seterusnya. Peda kitai pagi-pagi tu agi serepan orang udah niki ba gelembung nya. Oh naka pengerindu meda uhh utai ari atas nya. Tu gambar lebuh aku ke ba baruh tang ti ba atas ne tadi. Ba next episode aku ka ngaga aku empu bisi nepan lem nya nih. Jadi ngambi ke kitai sama rindu meda nama ti ke explore orang ba menua orang bukai ukai ngasuh tai nunda ditu ngai nyadi nunda ditu. Ditu mayuh tai enda tau tunda laban sigi enda ngasuh kitai senang menua ditu. Ngasuh tai merinsa ngambi kitai bepikir ba sida belama. Jadi tu meh gaya gamal ni utai nya udah pukul lapan baka nya. Oh rindu meda iya nyadi gelembung tu lebih kurang kala ku sida iya sampai 800 iti sekali terebai baka nya. Di menua tu sigi te lapang jadi baka nya bisi bukit ke mit-mit baka ke limestone ku sida iya. Jadi Dia meh kitai meda iya orang ngena nya tadi jeep safari kena orang bejalai uhh ngagai endur siti ngagai endur siti tang jalai ke ngelawa endur nya tadi nadai entu murah ngiga baka kitai ke off road ukai nadai tar nya jadi ti kitai berangkat ari endur siti endur terengkah nya endur siti ga jauh endur iya. Jadi nya lah uhh peneleba aku uhh bejalai lalu uhh. Peneleba aku nepan Teluk Bo tu tadi sigi ka buya-buyan ga asai tang nya mah ngemai ati ka nguji enggai enda nguji kitai agi idup tu nepan aja. Nya mah cherita nepan Teluk Bo. Ngarap kita sama subscribe enggau like video aku tu.